Gwynedd Davies i fi, fi'n aelod o Clwb Ffermwyr Ceredigion yng Ngheredigion. Fi wedi bod yn aelod ers o'n i'n 11 oed, a wedi cymryd rhan ym mhob cystadleuaeth fi wedi gallu. Popeth o coginio i barnu stoc i chwarae rygbi 7 bob ochr. Fi wedi dala sawl job o fewn y clwb lleol, a ar hyn o bryd fi yw is-gadeirydd y sir. Fenw i yn y Griffiths, dwi'n 27 mlwydd oed a dwi'n aelod o Clwb Ffermwyr Ifanc sy'n rhan o Ffermwyr Ceredigion, a dwi wedi bod yn aelod o'r mudiad ers i mi fod yn 11 oed. Yn fy marn i, mae'r mudiad y Clwb yn curiad calon cymdeithasau cefn gwlad yma. Mae'r Clwb yn rhoi cymaint o fwynhad i aelodau ac hefyd yn dod â pawb at ei gilydd. Nod prosiect Ceredigion yw cryfhau raglen hyfforddi sydd gan Ffermwyr Ceredigion gan ddatblygu sgiliau'r aelodau. Mae gyda ni fideos ar amrywiaeth o wahanol bynciau. Mae gyda ni un fideo ar farnu stoc, siarad gyhoeddus, a mae yna hyd yn oed un fideo ar hyfforddi swyddogion newydd mewn clybiau lleol. Mae gyda ni hefyd fideo ar iechyd meddwl sy'n bwnc sy'n holl bwysig i'r aelodau yn Ffermwyr Ceredigion. Oedd yr arian gaethon ni o cynnal y Cardi fod rhoi'r cyfle i ni greu 8 fideo ar gyfer hyfforddiant, ond yn dilyn mlaen o hynny, ni wedi creu fwy o fideos sy'n ar gael ar ein channel YouTube ni. Mae'r arian yma hefyd wedi galluogi aelodau ar hyn o bryd a cyn aelodau i fod yn rhan o creu a bod yn rhan o'r fideos hyfforddiant yma. Yr un sy'n dda am brosiect Ceredigion a'r fideos cafodd ei creu oherwydd y prosiect yw maen nhw ar gael i bob un. Does dim rhaid i chi fod yn aelod yn Ffermwyr Ceredigion mwyn eu gwylio nhw. Gallwch chi fod unrhyw le yn y byd i wylio nhw. A maen nhw hefyd yn hawdd iawn i'w cyrchu, maen nhw ar gael ar wefan Ffermwyr Ceredigion. Mae Ceredigion wedi galluogi y Clwb i ddod ymlaen i'r oes ddigidol trwy creu hyfforddiannau a nosweithi ar-lein sy'n galluogi aelodau a ffrindiau'r mudiad sy'n naill methu fod yn yr cyfarfodydd wyneb i wyneb neu yn hapusach i weld nosweithi hyfforddiant ar-lein ar sgrin. Dwi'n rhan o 2 fideo sy'n rhan o'r prosiect Ceredigion. Mae un fideo yn fideo hyfforddiant sy'n i'w wneud a siarad gyhoeddus, a nod y fideo hwnnw yw i ddangos i aelodau pa sgiliau sydd angen arnyn nhw i siarad yn gyhoeddus. Y fideo arall dwi'n rhan ohono yw fideo am iechyd meddwl. Ym mis Ionawr 2020, fe wnaethon ni Ffermwyr Ceredigion cynnal noson oedd yn codi ymwybyddiaeth am iechyd meddwl, ac yn rhan o'r noson honno fe wnaethon ni ffilmo fideo byr mwyn lledaenu'r neges am bwysigrwydd iechyd meddwl, am bwysigrwydd siarad allan os yw rhywun yn dioddau, ac am yr elesynau sydd yna i helpu pobl. Rwy fi fy hun wedi bod yn rhan o rhai o'r fideos hyfforddiant, ond mae wedi rhoi cyfle i nifer fawr o aelodau a cyn aelodau i fod yn rhan o'r fideos hyfforddiant yma, naill tu flaen neu tu ôl i'r camera, gyda ystod eang o sgiliau yn dod ynghyd i creu'r fideos hyfforddiant yma. Wel, yr hyn sy'n dda am brosiect Ceredigion a'r fideo sydd wedi deillio o'r prosiect yw mae fe'n mynd law yn llaw gyda'r rhaglen gystadlaethau sydd gyda Ffermwyr Ceredigion. A fi credu y brif effaith bydd e'n cael ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol yw maen nhw ar gael i bob un. Os y'n nhw yn paratoi ar gyfer rhyw gystadleuaeth, bydd y fideos yna wedyn iddyn nhw i ddangos i nhw siwr ma'n wneud y gystadleuaeth a pha sgiliau sydd angen arnyn nhw ar gyfer y gystadleuaeth honno. Yn fy marn i, byddai'r fideos hyfforddiant yma wedi bod o fudd mawr i mi pan ddechreuais i'r mudiad. Pan ddechreuais i'r mudiad, fel pob aelod arall, o'n i'n grwtyn ifanc, shei. Byddai'r fideos yma ar-lein wedi'n galluogi i fynd ar ôl yn nosweithi hyfforddiannau wyneb i wyneb i edrych ar-lein ar y fideos hyfforddiant. Byddai hyn wedi helpu yn fawr, a fi'n gweld yn mynd i fod yn o fudd i aelodau tebyg sydd yn ymuno o nawr ymlaen i magu hyder fel aelodau newydd o'r mudiad.